Horas tondi madingin, pir ma tondi matogu. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah man kita karina, horas, selamat pagi portibi, boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi kembali lagi bersama dengan saya Ompung Parbella di channel kesayangan kalian semua, apalagi kalau bukan Parbella Channel. Jadi naeng bercerita au seperti biasa, unang lupa da tonton sampai habis, di like, di komen, jala julukhon hamu do tanda lonceng i asa dapotan notifikasi hamu di video-video terbaru di Ompung Parbella. Jadi naeng mengucapkan selamat ulang tahun bagi yang berulang tahun, selamat menempuh hidup baru bagi pengantin baru, dan selamat menikmati sensasi baru bagi yang punya istri baru. Jadi adong ma dua halak na mardongan, marga Simamora dohot marga Simanjuntak. Kebetulan hobi ni halak on pe sarupa do, manjorat aili. Jadi sada tingki manjorat aili ma halak on di harangan. Jadi kan biasa do songon i, antarisan ma dibaen joratna, dipaholang halak on ma 100 manang 200 meter laho mamonitor jorat ni halak on. Jadi tingki na mamonitor jorat ni halak on, tompu ma di torbing ulok on marga Simanjuntak on. Ndang i, ba las peak ma imana isi, pingsan. Ro ma donganna na marga si aha on, Simamora on. Ba itopari ma, "Lae, lae, dung ho lae, dung ho lae," ninna kan. Ala panik on marga aha on, Simamora on, ndang i, ba itoriabing ma. Na rohana kan ndang tartolong be on. Ba laho ma halak on kaluar sian harangan i, lae, laho mangalului klinik. Jadi dapot ma sada klinik. Langsung ma iterobos imana masuk. "Dokter, dokter, tolong jo, tolong jo donganku," ninna imana kan. Alai ndang adong na mangalusi. Ba tompu ma masuk kaluar sada halak perawat. "Mahua i lae, mahua i lae?" "On, donganku on hona torbing ulok on." "Ba boi amang, boan masuk, boan masuk lae," ninna. Ba iboan ma masuk, ba ipadophon ma di podoman ni klinik i. Ndang i, jadi ro ma perawat on, ndang i, aha ma idokkon. "Mangido maaf jo au lae, molo dokter nga mulak lae. Nga sian jam 3 nangkin nga mulak." "Ba boi amang, tahe Tuhan, boan nama on, mate nama donganku," ninna kan. "Tenang lae, tenang. Talului solusi lae," ninna imana kan. Ba aha ma, ro ma perawat on, ndang i. Ba ilului ma ubat, ndang adong, goarna pe klinik na gelleng kan. Jadi ro ma imana, marpikir ma imana. "Oh, songon on lae, adong do sada cara," ninna perawat on. "Alai lae, holan on do cara, molo asing sian on ndang adong be." "Olo, boha nama on carana lae," ninna. "Lok ma lae, manang aha pe carana lae, asal ma selamat donganku," ninna imana kan. "Songon on lae. Jadi, ndang i, di panurbing ni ulok i, ndang i, i lubang i, ingkon nioncop ma racun ni ulok i, asa boi selamat on dongan ni lae on." Ndang i, ba ro ma on, marpikir ma on si aha on, ndang i, si Mamora on, ndang i. Aha ma idokkon imana. "Jadi maksud ni lae, ingkon oncophonku ma racun ni ulok i, asa boi selamat imana?" "Olo lae. Ingkon i nama cara lae. Ndang adong be cara na lain lae." "Toho situtu do i?" "Olo lae. Ndang adong be cara na lain be." "Songon on lae. Ndang olo au. Lok ma mate on donganku i son, he? Laho au mulak," ninna imana kan. "Laho tu dia lae, laho mulak?" ninna perawat on. "Nang iri ma on lae. Alai dongan ni lae on." "Olo memang donganku do on, alai ndang olo au mangoncop racun ni ulok i sian imana." "Ba boi amang lae. Ba holan lae do donganna i son. Las tega do lae pasombuhon dongan ni lae, mate hona racun ni ulok i," ninna kan. "Lok isi lae. Pokokna ndang mau tahu au. Ndang olo au mangoncop racun ni ulok i." "Olo lae, ala ni aha i?" "Asa iboto lae, he? Lubang ni panurbing ni ulok i pas ma jonokhon ni lubang ite ni bae on." Jadi kan nga boi baenon hamu, he? Ise na olo mangoncop racun ni ulok i molo songon i situasina? marga Simamora on dang i, aha ma idokkon tu perawat on. Antong songon on ma i lae, dame-dame ma hita. Lae ma mangoncop, molo au lepas tangan do au, mulak ma au, inna. Jadi hamuna, las gabe mate do on marga Simanjuntak on, ala ndang olo dongan ni on marga Simamora on mangoncop racun ni ulok i. On ma na nigoaran teman dengan teman. Olo do gabe putus pardonganan ala ni lubang ite. Sian tabi hamu di raja ni hulahula nami.